Nagrywasz mnie? Stop! Stop, tak chcę zrobić zdjęcie. Nie, ja to nagrywam. Grajcie sobie. No, chyba nie, no, chyba nie. Super łapka. Chyba nie. Ej, nie rób! Ty nie rób! Nie, bo ja łapię. To jest Chodź. dobrocze. No, oj. Daj jej tą piłkę. Ale daj No jej rzuć, tą chodź. piłkę. Biegam. Tylko Teraz tam. O, powinnam tak. ja! Podanie! Teraz powinnam ja! O, To może teraz ty, potem ja, a potem ona. Podanie, no. Albo nie wyrywamy jej piłki z meczu. Dobra. Nie wyrywamy jej piłki z meczu. Chodź, dalej, stop, ty zabierasz! Ty co robisz? uważajcie, nie w nią, w bok bardziej. W bok, no. Tak, stanąć tak, żeby...